Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 9 tarík Februari 2025, roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí, EMOr murubbi ókkole Rohingyar zimmadar ókkolore gorér elan. Hóboror tofsil. Rohingyar torofóttun asé dé elómdar, alem, háfes, fottí tobkar manúic beggúlun ettefak óibar thaim aáigiyói hoiyóre Rohingyar murubbi ókkole elan ókkol goríyore aiyér diyó asé. Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhaái sairúwa ettefak óiyoré Rohingyar alem, ulama, mastor, háfes, dhaktor, zeto doronor manúic ókkol Rohingyattún asé, eto doronor manúic beggún Rohingyar hátiyari dhaái loiyóre meli mocarat boiyóre thaim aáigiyói hoiyóre yó Rohingyar murubbi ókkole ehónor thaimor mazé elan goríyore aiyér. Arkan raijjoré Mogor torofóttun gili félar aijó foijjonto Rohingyaye saika táikke hoiyóre yó kemor murubbi ókkole elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana dec duniyar hálot saát dóile yó Rohingyare sóiyi bisar faito dibo de yíanoré dahá nozar hoiyóre yó kemor murubbi ókkolor torofóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiyér diyó asé. Folostinor Gaza mazé Israelor torofóttun jenosaid gorí baade Amerikar zobinor uore noya president boni aiccé dé Donald Trumpor torofóttun Folostinor Gaza mazé honó jenosaid nógoré hoiyóre elan ókkol gorí aiyér dé yían ekkán becá-becí fura duniyar musolmanolla ekkán perecanir hóbor de yíanoré yó Arob dec ókkolor torofóttunó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana aró Folostinor Gazare Israelor andáriye noforé fán, Folostinor andáriye noforé fán goríyore Amerikaye kontrol gorí kobza goríbolla buliyóre kucíc ókkol goríyore aiyér diyó asé. Folostinor Gazar mazé asé dé 21 lakor uore pablik ókkolore oinno oinno dec ókkolor mazé borat sorat gorí rakíbolla buliyóre suzuk ekkán Amerikar torofóttun loiyóre aiyér dé yíanor fúañtiyana ar Gaza zennán asé yíanoré Amerikaye kobza gorí Amerikar andáre solaibólla buliyóre kucíc ókkol gorédde yíanoré yó Arob dec ókkole perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Donald Trump zodi e torikar ham gorédde óile Amerika Israel hoóde dec duniyar loiyóre honó taaluk goríbar nái hoiyóre yó Arob dec ókkolor torofóttun elan goríyore aiyér diyó asé. Folostinor Gaza mazé Israelor torofóttun jenosaid zulum ókkol goitté goitté háñt házaror uore manúic ókkolore cóhid gorí félai lak lak gór ókkolore lustan goijjé dé torika loiyóre ICC torofóttun Netanyahure dóribolla dó aró Israelor kessú zimmadar ókkolore dóribolla buli wareng nelai dibolla kucíc gorí aiyér dé thaim íbar mazé Amerikar torofóttun hotá yíanor mazé bitu estemal goijjé fán goríyore bitu estemal gorí ehónor thaimor mazé Israelor Prime Minister Netanyahure dóribar nái hoiyóre Donald Trumpor torofóttun elan ókkol gorí aiyér dé aiyér. ICC duniyar ekkán bodda court, International Criminal Courtor uore foijjonto pabonti lagaiyóre Amerikar torofóttun aiyér diyó asé. ICCr zimmadar Korim Khanor torofóttun becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé ki hoódde óile Amerikar President Donald Trumpor torofóttun ICCr uore keéngowa gorí zadde óile dec duniyar ekkán becá perecanir hóbor. Kiyólla hoito sadde óile Folostinor uore becá lustan óiye, Folostinor mazé becá hótara soillé Amerikar torofóttun hotá yíanor mazé nomatiyóre ikké nomati, ikké nomati táka foitté de nofaillé ehónor thaimor mazé cúde Israelor bol diyóre Folostinor uore ocánti félai de fán óiye hoiyóre yó ICC lóti cúru gorí bout zimmadar ókkolor torofóttunó elan goríyore aiyér diyó asé. Dec duniyar hálot saádde óile Amerikar torofóttun becá becí Israelor uore modot ókkol gorí zar. Joe Bidenor thaimor mazé yó becá becí modot ókkol Israelore goijjé. Donald Trump ehón uçíyore aró becá modot ókkol gorédde dó, hotár modot, thiañr modot, aró pawaror modot ókkoló gorí zadde yíanoré dahá zar hoiyóre yó Arob dec ókkolor torofóttun becá becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. E hotálla buliyóre dec duniyait asé dé Rohingya ókkolóttun joldittú joldi báfiyóre ettefak óiyore nizor decólla nizor koumottún báfonnan thaim hañsé aigiyói. Íte dec loi dibo, úte dec loi dibo, úte dec loi dibo hoódde yián ekkán misá hotá hoiyóre yó kemor murubbi ókkolór torofóttun becá becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana nizor koum sára ar honó koume honó dece Rohingyare dec loi nodibó hoiyóre yó Rohingyar murubbi ókkole becá becí beci perecanir sáte elan goríyore aiyédde yó asé. Dec duniyar kanun saádde óile musolmanor uzu dec ókkol hom dahá zar hoiyóre yó kessú Arob dec ókkole báfa sinta ókkol goríyore aiyédde yíanor fúañtiyana Amerikar torfóttun ICC r uore fawonti lagai dedde yíanolla buliyóre Asiyan foijjonto dec ókkol Folostinor Gazar uzu tíyaiyóre Amerikare husúr bondiyóre aiyédde yíanore yó hóbor ókkol neliyóre aiyédde. Éçe bútore British, Kanada, Frans, Japan, oinno oinno boro boro dec ókkolor torfóttuno Amerikar uore husúr bondiyóre aiyédde yó asé. Folostinor Gazar mazé beca beci lustan óiye de yían sóiyi. Amerikar torfóttun no hoi elan goríleyó yían misá zúth ekkán hotá dikkán hoiyóre yó hóbor uegar mazé beca beci lekáleki ókkol goríyore aiyédde yó asé. E hotálla Rohingya koumottúno ettefak essuluk óiyore nizor koumor hók nizottú luwa foribó, nizor dec nizottú zeéne fare éngorí loibar kucíc gorí za foribó hoiyóre yó kemor murubbi ókkole elan goríyore aiyédde yó asé. ARC r torfóttun aziyar hóbor uore eéngorí hoó giyé dé fura koume buzíbolla buliyóre dó ar kessú kemor murubbi ókkolor torfóttun beca gorí hoiyé dé yíanolla buliyóre kéinna hóbor loiyóre aziya onorár muúntun házir ówa giyé dé. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.